inkubisi y'amaziranoke yarayakubise irayitarukiriza. Uyu no mugani w'ikirundi no mugani uhari kandi ukoreshwa. Aha ni mu gihe Pacifique nini nahazwe yabonye kibisaka vyimbwa bihiye. Pacifique nini nahazwe akora nk'umusukanyi, aratangura akaza agakora nk'umusukanyi, mu nyuma gacaza kigira ngo ni umusover. Ndaje ndababwira igituma Pacifique niko ndamuvuga kuno canke nje gukora ikiganiro kirimo Pacifique, Faustin Ndikumana, Isidore Mbayahaga n'abandi benshi bari muri runo rutonde bwabona ubusesanguzi tugomba turabire hamwe. Pacifique nini nahazwe ndabibutse dusubiye nyuma gatoyi, tugize ibyo bita recap muri 2015 niwe yafashe ya mbere mu kugumura abana b'abarundi ugwaruka. Ndavuga ugwaruka muri rusange kuko abakuze bobo kumbure bari bakuze bari bazi n'ivyo bariko barajamwo. Ndavuga rero ugwaruka gogo gwagiye mu kiryoha nka kumwe Samia heruka kubivuga muri Tanzania. Yaragumuye abana cane bagaragaye ku Mutakura c'ibitoki, Musaga, za Kinanira hiyo n'ahandi, ariko tubabwire ko byarangiye Pacifique bamuvumye. Abavyeyi bose bavumye, abavyeyi bose bararira, eka nuko gwaruka ubwago rurarira ruranicuza. Mbere twaranumvise amajwi ya Kiramvu asa nk'ubwira confession canke uwirega yongera mutuka avuga ati Pacifique waratwononeye abana, waraduhenze, udutwara mu vy'imigumuko, utanga umugambi wo kubita kudetagura ku butegetsi bwa nyakwigendera umukuru w'igihugu cyacu ciza cy'u Burundi twabuze tutanse umushisi Petero nkuru nziza, ariko ntiwaduhaye plan B yo kubisohokamwo ngo mu gihe iyo dirahari. Ngira mu mwara yumvise mutayumvise naho muraza kwandika muri commentaire ndayibazanire. Aho Kiramvu avuga ati mu gihe utazanye plan B itegekanya ko mu gihe ngo Petero nkuruzi ko nyene ko yavuze ngo ananye canke vyanse kava ku butegetsi tuzoca tujahe bizoca bigenda gute. Ariko plan B ya Pacifique ni Alexis Nduhije ni ya kandi kagwi k'abantu bagera kuri 5-6 yari haribo bari bafite amaviza mu mufuko, bari bafise n'ama passport. Ivyo vyo vyari ngombwa kandi babi bateguye kera. Ariko babana ba Mutakura bagenda barimba amabarabara kujya Mutakura ubu gitwa Boulevard Adolphe Lieutenant Adolphe Nshimirimana ririko rirakogwa, ariko rasubirwamwe, ariko rakogwa highway, ariko rakogwa autoroute ry'abarabara murarizi bifite amateka menshi. Abo bana bagaragara ko bakora ibintu bahamagariwemwo batumiwe bahawe ibimogi n'ibindi byinshi by'ibiyayura mutwe, kuko barabona bafise inkoho, bafise imipanga, bafise ibindi byinshi, baturira imiduga, bica bakora n'ibindi bikorwa bibi birengeye ukwemera. Aha bikaba biri ku mutwe wa Pacifique nini nahazwe n'abandi ba organisateur batanguranye igikorwa cyo guhirika ubutegetsi n'igikorwa cyo kugira imigumuko yaganye kwica. Mu rutonde numvise bivugwa na ambassadeur w'Irinyamitwe ico gihe sinzi kwikuruta igitigiri c'abanda cicongerekana avuga ko hapfiriyemwo abapolisi 80 barenga baba 90 uko niko numvise umwubahwa ambassadeur W'Irinyamitwe abivuga ico gihe yariko arexposa ukungene ibi vyakozwe muri 2015 kuva muri 2010 kandi vyagenda birasa ukungene bagenda baraforma ama coalition akagira akagomba kugira n'amazina agenda arasa. Iyo video nayo nyene ndayifise kumbura batayibonye murashoye kuza mukambwira tukayikora ku busesanguzi. Aha niho ndavuga ko ubu rero Pacifique kugira iceyi canke arabe ibi vya Faustin Ndikumana yamushutse yamuhenze hamwe n'andi ma coalition y'amasosiyete y'abitwa ngo amasosiyete civile babarizwa mu mahanga mu makungu. Bavuze ati ko twamuhenze Faustin akagenda gusoma biriya bintu tukabona ni icamutwe ahubwo yongereje amavuta mu muriro, reka duzane strategie rero imuvuganira strategie isa nkuko imurokora, tugaragare nkuko Fokode irokoye. Kwa kunira abandababwira ati baranyuruza canke bagatwara abajene babo hiyo hanze kubera atazosura kugaragara mu gihugu cy'u Burundi kandi ataho yasezeye, bagaca baza bakavuga ati ngo naka yanyurujwe yagiye n'imodoka imeze uko ya kasikorosi yahagaze. Kuva ibi dutangwe kubishaka ku mugaragaro Pacifique ntakizana za strategie ngo naka yanyurujwe ngo yare ngaha ngo mu muduga bagiye baragira ukuntu kukiyumvira none yararimwo canke hari camera de surveillance. Ariko ibyo sivyo ngomba kugaruka kuri Faustin Ndikumana na Pacifique na coalition yabo bazanye systeme yuko ngo Faustin Ndikumana agombwa kwicwa. Ngo ninde ngo agomba kwica Faustin Ndikumana, ngo hari umugambi ngo hari arataginga imbwa itukura
arataginga n'umuhinga yigenga ngo niho yoba yabivuze acara bashamo ngo niho yoba yakuye amasource ariko iyi ni strategy bazanye kugira ndafata kandi ndakibasigurire bamaze kuvuga ko hari umugambi wo kwica Faustin Ndikumana. Faustin Ndikumana akaba agaragara n'umwana muto aremeza neza Faustin Ndikumana amajambo yakoze yararengereye umukuru w'igihugu, amajambo yakoze yarakoze mu jisho ry'umukuru w'igihugu, yarasuzuguye indongoza, arasuguzugura leta muri rusangi. Rero babonye ko Faustin bishoboka ko ubutungane bwo mukorako, baricaye hasi bararaba ivyaha canka amakosa yakoze mu vyo yagiye arashikiriza muri no misi cane cane sirtu kuri ibintu vy'ubutare, abesha ngo umukuru w'igihugu ashoboye butaratazi tenere, sinzi ngo indongozi z'ubusuma n'ibindi vyinshi. Ibi navyo nishoboye kubivuga utagira icemezo. Ndagaruka no ku majambo Faustin yavuze akoresheje igitabo ca ngo constitution ngo bijanye ngo avuga ngo umuntu wese ngo ara respecta vie privée. Iki narakivuze ko reka nongere ndakigaruke ko ndagice ku masonga. None vie privée ba respecta ni ya Faustin Ndikumana, uwo musivile Faustin Ndikumana wa société civile batanadepoza batagira na lettre de motivation, batanandika, badasaba akazi. Société civile umuntu aryama buke akavyuka yifise. Ni wewe ukeneye ko baguha respect mu gihe wowe ubahuka umutambukanyo mukuru w'igihugu, ukagira zoom isaha yambaye si vie privée, ukagira zoom ishakoshi ya afise si vie privée, ukagira zoom kubitako amakoriye si vie privée, ukagira zoom ku birenge we na Pacifique izi si vie privée, si atteinte à la vie privée. Sinayi babwiye none ubu muri ko murabona ko mwakoze amakosa, muri ko muraza mu yahindukiza ngo barabinjiriye muri vie privée, ngo baragize iki barabinjiriye muri vie privée. Ibi nivyo ndaza kugaruka ko rero bazanye strategy yo gushaka gufukafuka amakosa yose Faustin Ndikumana yakoze mu gihe naho yoburanwa. Iyi ni strategy yo kubloka ko yitaba ubutungane canke hagira umuntu numwe amwitwarira, kubera niba amwitwara zo gati wabonye convocation baramuhamagaye muri parquet canke muri tribunal kanaka asigura ibintu ibintu oya hagene bagiye kumusiguza, bagiye kumufunga, bagiye kugira ukunuku batangura ama sketch yabo nkina mico n'izindi nyinshi. Ariko iyi ni erreur monumentale Pacifique yakoze, ariko arashaka kugira iki kuza gufukafuka. Ndaje ndababwire ko yanavuze ngo Faustin ngo mbayahaga ngo mu kiganiro yakoze ku mukubito na Juste Gaël kuko yabagirije bose ari babiri ngo basumirinda ngo bako barakora ibintu bashaka kwisabira nyene ngo kungene babaho nandi majambo nyene yo guteranya niyo kandi anuzuye n'agasuzuguro ke wabo nyene. Bisigura ko Juste Gaël atabeshe Faustin Ndikumana atobaho, bisigura ko Apotre Mbayahaga atabeshe Faustin Ndikumana atobaho. Harimo amajambo y'agasuzuguro, ari amajambo bavuga ngo yakoresheje amajambo hamwe yavuze ati ngo umuhanuzi mubi asumba umurozi. Ni post ya Pacifique, reka cenda ibashirira ko tugende tujanye turaba kugira tujane twese. Avuga ati kera basokuru bacu bavuga ko umwami agirwa n'abagabo, agaciro k'umukuru w'igihugu kabonekera mu bahanuzi biwe be n'indongozi zimukikije. None bababwiye akari kagasuzuguro nyene, aya majambo nyene rimwe agasuzuguro. None ngomba mvuge iyi leta yo kuva mu ndiko ndavuga iyi leta ya nyene cubahiro ahari ubu General Evariste Ndayishimiye, iyi leta yiwe irimwe abagore s'abagabo. Izi ngingo bafata nizifatwa n'abagabo, singingo kigabo. Rero izi ziriko zirafatwa tuyobowe kigore, tuyobowe gute? Uri kuravuga ngo umukuru w'igihugu ategerezwa ngo umwami agirwa n'abagabo, ngo agaciro k'umukuru w'igihugu kabonekera ku bahanuzi biwe be n'indongozi zimukikije. Ngo Isidore Mbayahaga na Gaël umukubito bakunze kuboneka nka bamwe mu begereye President Ndayishimiye, none baraye bakoze ikiganiro cyo kwishura Faustin Ndikumana arongoye parcelle. Ico kibazo ico bakoze kwabaye nko gusuka amavuta mu mucanwa, kurondera ishavu rya Ndayishimiye. Urumva nta nindera ashiramwo, ni Ndayishimiye mugo gendo rabareka ra postinga Paul Kagame ashako chaka shako S na E ya son excellence chaka vuganya kubahwa kandi agashamatsina mugo ravye kungene bandika nta nindero irimwo. Bandika kumengo bandika umusivile bandayishimiye ni benshi, ubu Ndayishimiye uri kuravuga ninde ubu kuragira umusivile icubahiro ci wagifise, kandi icubahiro kiva ku Mana. Imana yonyene ni jambo ry'Imana givugira ko uburongozi buva ku Mana. Mugo yandikiye ngo ishavu ngo ryandayishimiye ngo ryoduga kurusha, maze agafatira Faustin Ndikumana ibihano bikomeye. Nta mufatira ibihano bikomeye, Faustin Ndikumana niwe yishize mu bihano. Faustin Ndikumana amakosa yakoze n'amakosa mwe mukora
imbere y'amategeko je siniza amategeko ngo nababwiye ati mfashe gusa discours aya makomunike mutangi ibiganiragira kimwe Faustin yofungwa hajya no buzamfete banaho kude tiba yabaye igihambaye nyujya murongozi biyumvira gushira imbere abandi ega nufata ubutegetsi ari kudeta ntiyishiraho nawe nyine rega baravuga ati hagiyeho habaye shaje ivuye ku ego buhirika ry'ubutegetsi ryabaye byakozwe n'abantu 50 dushira imbere nde ngo n'ubutegetsi buvuye muri kudeta n'ubutegetsi nuvuga yabwiye ati shaka mugire kudeta kubera iki uburundi bugira buronka aho bukirira burashoye ubutare none karabaye yohanwa kuko ari ivyaha yarengera hari amakosa akora y'ukurengera n'amakosa akora ari mwagasuzuguro nibindi mukora mu kwiyemera kugira nyene ngo mugaragaze ngo muri za societe civile ngo mu office fatiro ama pourcentage aduge hiyo muri abo bazungu babahemba biciye muri abo mabanke tudashaka kwirwa turadondagura ngo ivyo ndayishimiye nawe nyene atigeze yagiriza Ndikumana bo nta wuzi iyo baraye babikuye Isidore Mbayahaga yagiriza Faustin Ndikumana ko umwihwezo yaheruka gutanga yawutumwe n'abanyamahanga ikinaje ndacemetse kandi namanda kivuga ariko ubuhoho haragaragaye ihenda bahagace aka extrait gato kagaragaza ko Faustin ivyo yavuze yabitumwe n'aba Pacifique canke abanyamahanga nibo banyamahanga nyene kuko ubujenda bitabanyamahanga ko bari no mahanga ni n'aba diaspora mbere kame mushima aba rero nibo bamutumye kuko Faustin Ndikumana n'umuntu akunda kuvuga ata amaboko hindukira subiragira uko avuga ibiriko biramuserukamwo ariko ubu cette fois ageze ahantu avuga ati ndabibutse ijambo yavuze ngo twebwe ryakasuzuguro nyene ashaka gusuzugura indongozi zacu avuze ati ngo twebwe ngo je ngo fsindero yakavazi ko yabanje arunama arasoma iyo video ni muyirabe ninayibona ntaraheza gukora kino kiganiro ndayishiramwo ntayironse hakiri kare muraza kuraba ikiganiro Faustin yakoze munaza kuhabona kugira avuge ngo je mfise indero ngo yakavazi ko ngo kera ngo baratwigisha ko umuntu atishura amajambo ategutukana ngo atishura ibitutsi ngo ntaho babikora ngo urumva bijya yare yabisomye sinabijya gusa byose yarabisomye Faustin ikiganiro yakoze cyose bwari ubutumwa bw'ama societe civile ngo ba Pacifique n'abandi benshi bamutumye surtout aba banyamahanga nyene urana ko baciye bakurikiza strategie ko ngo Faustin ngo afise ngo ari umugambi wo kumwica surtout ahubwo ni mutubwire ni bande bagomba bamwice mbeko mwari mwavuze ko honorable agatogwa asagomba kwicwa vyahereye abagomba bamwice nibo bapfuye canke abagomba bamwice barabihevye ko mutaraduha suite tumenye abagomba bamwice vyagenze gute uyu Faustin Ndikumana ni bande bagomba bamwice bagomba bamwice ngo mu nzira ngo yisanganya izi rero ni strategie bakoresha agacura Pacifique agace kenda kurondera umuntu wanonima umuntu dufata ko atazwe kuko niko ndavuga ivyo yavuze niko ndasesangura ivyo yavuze dufata ko ujya muntu ngo umurundi ngo muhinga yigenga nta umuzi ko niko tuvuga nawe niko yoba avuga muko Pacifique aragaruka aravuga ati ngo je ndamuzi neza ngo uyu muntu ngo niyigera yihenda sake c'est même lui même ko muhinga yigenga ninda tabizi ni Pacifique agacaza ngo uyu muntu ndamuzi neza umuntu ushobora kubuzi neza na mama wawe na papa wawe n'umutambukanyi wawe umugore wawe n'abana bawe ntushobora kuja imbere y'abantu wemeze neza ngo uyu muntu ndamuzi neza no seke titikone ni wewe nyene umuhinga wigenga niwe wiyizi iyi affirmative wasizemwo akugera warabivuze yavuze ku muhinga yigenga hinge ndaharondera ndabasomera ukungene yanabivuze urubuga umuhiga yigenga rukorera kuri X Twitter rwanditse mu ijoro ryaheze ruti amakuru mfise kandi mfitiye n'ivyemezo nuko hari umugambi wo kugandagura Faustin Ndikumana hakoreshejwe accident ibi biri mu entre guillemets mu twamugina bisigura ilaho site ivyo umuhinga yigenga yavuze aha ntibiraba bibi umviriza rero kumira cyavuga ngo urubuga umuhiga yigenga rusanzwe ruronka amakuru ava mu biro vy'umukuru w'igihugu ni gake cyane guyihenda rusanzwe rukuronka amakuru ava mu biro vy'umukuru w'igihugu kandi ngo ni gake cyane guyihenda amasoko amasoko yago arakomeye umvize affirmative guta umuntu mumenye uku atari wewe tubandanye ngo ugwandika ko turamushingira intahe point turamuzi neza
aha naho uba waborewe ntuce utahura ivyo yashatse kuvuga seke umuhinga wigenga c'est bien lui-même nabikubwiye na mama wawe ari papa wawe ari umugore wawe ari umugabo wawe ntushobora kwafirima mu bantu nkuko ni nkuko bashobora kukuza akakubaza umugore wawe uramwizeye kuko isaha igeze n'ibindi abantu bononekaye urakekeranya canke kubera ntumaramara mu bantu kavuga ati ndamwizeye mugabo muri wewe ububizi ko utamwizeye neza umugabo wawe uramwizeye niko kuko rero ibintu kungene bigenda biragusohokamwo kayibage kayivamwo aha deja je nk'ubwi wanje namaze kubona umuhinga yigenga c'est toi-même naho tubiko turamurondera arongera ko rero aja ngo hari n'urundi rubuga rumaze igihe gito gwitwa imbwa itukura ndamuzi imbwa itukura ndamuzi kandi nzomukora kikiganiro kandi nzobahana preve imbwa itukura uyu yahoze ari muri leta iyi leta iyi imbwa itukura uyu ndimo kumubazanira ndindiriye preve zike cenza ndababwira imbwa itukura ninde narababwiye Zakamenge canke Zakamenge nzogere ndamugaruke ko nje kuvuga imbwa itukura nimwabone imbwa itukura na Zakamenge nzobanje kubabwira Zakamenge wenda namuzi n'ubunyene no mubabwira rero aya nama compte anonyme bakora je kirero kintangaza uri mu activiste uri mu panafricaniste nkuko bivuga kandi uzi kuri kuravuga ukuri uri kuragwanira iteka nitekane ry'igihugu cawe uri kuraganira uburenganzira bwawe kweki winyegeza ni moi je suis là kweki je ndiko ndagaragara kubera iki nzozira ivyo navuze ni benshi baje uramutse Kenny Claude Fleury nuko cari gihe ndiko ndavuga diaspora tous Pacifique ya postinze kuri page ya Fokode yiwe ya Twitter acaraza mu nyuma arafuta ngo s'excuse ngo ni jambo ngo ryatorotse twese turakoresha amatelefone turakoresha ama ordinateur ijya clavier intelligent ifata ijambo wama wandika kenshi ubitegere neza igitwa je navuze ati ntivyatorotse ni ibintu bikurimwo iyi clavier intelligent iza kuri telefone ku Android ku iPhone ku smartphone yose ubwoko bugenda butandukanye canke ama tablette n'ama ordinateur ijya clavier intelligent iza haje iza kwijambo ryamariza misi yose iyo gitangura kwandika tu irashika ku propose bijya vyose arico wama watoye rero ugiye gusa no gusendinga icitori ico nyene aha nico twaramvuze ati reka kubesha nta wewe wihenze kuko runo ruririmbo mu ma space tutsi ubu basigaye birgo baratukana birgo baramburana gahuzu kiriya je sinzi gituma caje cigira nkubaheruka gushwanira kuri mbare ngo Kirimoso ase genocide Kirimoso mengo ni Kirimoso nyene sindi mengo ni Kirimoso inyo baheruka gukura uyiyoboye mbari muri Montreal mbari muri Canada gaca baza ngo mwe mu nguyu ngo mumukura gute barabiganira ngo murazi yo vyavuye sinzi ibintu umengo mugabo nyene simvuga ngo umengo ni business kwivictimiza ni business societe civile nivyo vyonyene mushoboye nta bundi buzi bw'ingufu mushoboye gukora nibi bintu vyanyu muguma muvyara ngo vya genocide Kirimoso nibindi nivyo bibatunze kandi ntawo bibahora niko kenge kuko umuntu wese ajya akenge kiwe rero nako ndaza ndababwira ati Pacifique yazanye strategie yo kuza kuvuganira canke kuza gutakambira d'une autre façon yaje kubarasaba ikigongo hakirika canke kubarazitirira Faustin ndabona ivyo yakoze twaramushutse twaramubesha Faustin ubwiwe n'amajambo avuga ayuzuyemwe amakosa yararengereye kugira rero ntibanamufunge kugira ntibanamurondere ntaje no mwiperereza canke aje hariho hose reka tubanza tuzitire ko Faustin Ndikumana agomba kwicwa kandi agomba kwicwa biciye muri accident nibindi vyinshi ni nkuko rero uwo mutora ukamukonvoka ukamufunga ngo ntitwababwiye ubu bagiye kumwicira mu gasho ubu bagiye kugira ukuntu ariko niho nico tumamagurutse ndavuga ati kiganiro ngoma ndagikore no tumaze imisi tuvuga kuri Faustin Pacifique wewe yamaho na Faustin bazokwamaho ariko mengo turamuvuze ko cyane nagomba mbwira abacamanza n'ubuyobozi buhari guhera ku mukuru w'igihugu gushika ku ndongozi zijejwe ibintu vy'amategeko nibiki ntimugire impuhwe nimwe mu gihe mubona ko hariho amakosa afatiro yakoze kuko uyu rimwe aguma mumurekuko tuzobona ko mu Burundi demokrasi yarenze tuzobasungara ko twese sindababesha nimwa nabajene urugwaruka ariko urabona ko Faustin ashoye kuvuga amajambo nkaya akaryama agasinzira ntagire ikintu na kimwe abazwa ntahanwe urundi rwaruka ejo ruzoza rwana murenza ari sura ivu kubera iki baravuga ko barendegere wabarendegere yuriye nyina sigura hazoza abajene babona ko Faustin twese twigira ama societe civile
tukora amasosiyete sivile, nta mekanike, nta bintu vyo kuruhisha ubwenge, nta vyo kuruhisha intoki, twavukanye imbuto, sinzi niba ari ubushaza, niba ari amazi amavoka, ntavyo nzi, twe ntaco dukora, ntiturima, ntitugira uku, tugira amasosiyete sivile, tugume twirira amafaranga ava mu za Burayi. Bazoca baza ari babi gusumba Faustin, kuko na mukuru wabo uyu musore wacu wa 55 arakora ibintu ntihagire ikintu na kimwe mukora, agacaza ngo azanye ngo constitution ngo respecter la vie privée. Toi tu respectes toi tu respectes quelle vie privée? Ko wewe tubaha vie privée y'abandi, kufisa akasuzuguro karenze. Ibi rero babikorana ubwira, ntihagire umurenganya, nibicare hasi barabe, vyase baturondere twanarize hamwe turabe, canke naho baduha uburenganzira tumwitwarire, kuko je ni abandanya uko niyigira barendegere. Nimba nzokwiga ko amategeko gusa binde kurira, naje nzoja mu bamwitwarira, kuko ariko atwanduriza abana, atwanduriza n'amageneration ari nyuma. Gushikiriza icyumviro no bonama nabivuze, ingo ramukanya, nimba ari televiziyo yawe, nimba ari abamenyesha makuru watumiye, uraramukanya Faustin kumana turakuzi uroboye parseme bimeze gute kunuko bavate bon uburundi bwimvye ubutare mugabo busanzwe bubwimba se bishasha, ukavuga avec une voix sinzi, apana kuvuga nk'ukumengo umaze kwasa umuntu wa société civile Burundi muntu si sawa. Uri umu influencer, ushoboye gukora ibintu biri fruit bifise ivyamwa bifise dimension nini ya gusumba, ntuza koma induru taragurika usubira vuga. Mbo nimba vy'ukuri dusanzwe tuzi ko ubutare budandazwa canke bushorwa bwarapimwe, tukamenya abatwaye ubutare bwoko ki bumeze gute, teneri imeze ku mugabo. Je ndakekeranya ko buba burya butare, sinzi ko ibipimo bihari ko twabibonye, uza wemeza ngo baraba ngo bashobora ubutare butanagira na teneri, ngo urumva ngo ivyondo amabuye y'amasare mwe nabacima amanda n'abanyene ba Pacifique baje kukuvugira. Ivyondo bizana miliyaridi ziga numvise ni vyondo nyabaki. Aho niba vyondo mu Burundi bihari, twese ntugombe tureke gukora ubuzi dusanzwe dukora, tugende twese kwimba ivyo vyondo tubishore. Nuko sindabicisha amajambo, naje gusa kubabwira ko Pacifique aje kugira rattrapage, aje kuzingirira hakiri kare kugira Faustin ntagire icabazwa, banagire na terrorisme, banatere ubwoba amategeko canke sentare canke ubuyobozi buhari, kugira ntihagire ico bumukorako mu gihe bwari bushatse kugira ico bumukorako, mu gihe bubona ko hari ibintu yarengereye yobazwa, aje gusukamwo mabisi kugira ntihagire umubaza avuga ati bagiye kumwica. Iyo ni strategy, niko ndabibabwiye, kandi ni munyicare namwe mu nkurira mu vyige ko muza gusanga ari uku nyene. Rero ndabakungurukiye cyane, ndababwira ko na Free Podcast TV atamwebwe kandi mwarahezagiwe, mugire aho muba mwubahwe. Ciao ciao.